Koinei te rā tuawhā e aro ai te titiro a Te Karere ki ngā kaikōrero Māori e patipati pōti ana. Ko te manuhiri o te rā ko tētahi o aku pāpā o Te Aupōuri, o Ngāi Takoto, ko wai atu ko te kaitono o Aotearoa tuatahi, arā a Shane Jones. Tēnā koe te rangatira! Kia ora, tēnā anō tātou katoa. Tuatahi rā, hei tā ngā raraunga o Colmar Brunton, e 2% noiho o te pōti pāti ka tau ki a koutou. Kua piki tērā mā te kotahi paehēneti, he aha ō whakaaro? Ā, roa anō te ao papāho e rapu ana me pēhea rānei tō mātou pāti Taku rangatira Winitana noki e whakamākinungia, e whakahingangia ai, me mōhio tātou ēnei tatau horakau e utongati ana, e rere ana pēnei me te au i roto i te awa. Ana, he aha ngā kaupapa mātāmua e toru a Aotearoa Tuatahi? Ngā kaupapa matararahi ka whāia e mātou ina manaakitia mātou ka hoki anō ki roto i te whare pāremata, mōku ake i roto i te raki, kātahi ko ngā whare. Ka rua, kia whakaranea atu ngā pūtea hei tautoko i ngā rāngai i roto i tō mātou rohe kia pāhuahua ai te tūranga mahi hei whai mā te tangata. Tuatoru, te kimi atu me pēhea rānei te rangatahi e akona mārikatia ai kia kaua rawa atu e taka ki te taha o te rōri horakau mahi, kātahi ka huri ko ā rātou ringaringa hei kaupapa rāwekeweke mā Hātana. Rāwekeweke mā Hātana, ana, mōu ake, ki te hoki atu koe, Shane Jones, ki Pāremata, he aha tō mahi tuatahi ka mahia e koe tae noa ki te wā ka tau, ka kapi tērā mahi. Ā, i te tuatahi kia riro mai i ahau i ngā pōti e taea au te hoki atu hei reo mō te raki ki te kāhore e, e oti kia pērā, kia eke atu ki te rima paeheniti, ā, tō mātou, tō mātou whakapono e kaha mai ana te tai i runga i a mātou i runga i te, tētahi tai kaha e hoki ai tō mātou, tō mātou waka. Engari mōku ake nei, e kore ahau e tuku i ngā kaupapa i tīmata i ahau kia tārewa tonu. He whakangao pūtea, he whaka, he, he whakatairanga noki i ngā wawata me ngā moemoeā kei roto i waenga tonu i ō mātou hāpori, kia kaua rawa atu rātou e tāmia ki raro, kia kaua rawa atu rātou e tūmanako kore ai rā roto i ngā mate Karauna nei. Ana, he aha te take me tuku te Māori i te pōti ki a koe, kia koutou hoki o Aotearoa Tuatahi? Ā, māku e mea atu ki a tātou i roto i ngā tau e toru, arā noa atu te tini o ngā hua. I oti i a mātou te whakatutuki, te whakatūturu, me te pūtea i tohaina haeretia atu ki tuawhenua. Mō Ngāi Māori, eke rawa atu, hira atu i te 600 miriona tāra, hāngai tonu ki te hunga nō rātou te whenua, hāngai tonu ki ngā ringaringa o ngā tamariki e rapu mahi ana, hāngai tonu ana ki ētahi kaupapa he nui te tatau o te Māori. Kei hea atu tētahi tangata i waenga tonu i te kāwanatanga e taea te kōrero pērā. Tirohia atu ngā mahi oti a mātou i te rangi nei. Ko te kaupapa i roto i te kawakawa nāku anō i whāngai i te moni ki te toru miriona tāra. Ki ngā marae eke atu i te 300 me ngā tūranga mahi eke atu i te 3000 noa atu nāku anō i whāngai ki te pūtea 100 miriona tāra nō tēnei, nō tēnei rangi pū anō i whakatūturungia ai. Hoi nō rā e te rangatira kua pau katoa te wā ki a tāua e mihi ana ki a koe i whai wāhi mai ki te karere i tēnei rā. Kia ora. Tēnā koe.